Okay. Oh, game. Oh, dali. Sayaw! Ah! Tama na! Wag! Baka Ay. Sayaw ni Jenny. Alisin mo yung headband! Pabalik mo dun sa students ni... Oh, sayaw! It's never money! Dito ka lang! Oh, nandito na. Sasakay tayo sa airplane. Sasakay tayo muna. Dali, dito yung mulo. Dali, ayun yung mulo. Dito ka, Seth! Ay, naku, kaya si Pichu dalhin. Ay, bakit? Ay, nandun na kalabas. Ay, bakit? Gusto yung headband eh. Gusto niya headband. Ay, hindi! Ay! Wala na. Baba na yun. Wala na. Halika na! Doon na tayo, dali. Alis na kami. Bye-bye, Seth. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye. Tingin ka dun kay tita, oh. Hi, Mami. Bilis. Bye-bye. Huli ka. Ay, wag yan! Dumong yan! Dito, agad ka. Buntis ka na nga ng wala. Kahapon pa yan. Ay, nung isang araw pa yan. Oh, ginaya si Jumong! Ikaw nakapalit ni Jumong dyan. Alis dyan! Tayo, bilis. Tayo dyan, bye-bye! Alis na kami! Bye-bye. Bye-bye! Punta kami mall! Bye-bye! Oh, yun! Bye-bye! Hindi ka aalis. Mainit dyan! Hot. Ano? Hot! Uy, tiga-boom pa. Tiga-boom ba ba, Sway? Hot! Sabi mo hot! Hot. Bye-bye! Bye-bye ka na, Seth. Dito, bye-bye. Bye-bye. Love you. Kiss! Sarap ka daw. Kiss! Yes.